Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Lendi le 30 Oktob. Nou demar avek bann gran tit. Dan bilten tanto, Minis pour Lenvestisman, Lantreprenarya e Lendistri, Devika Vidot, i dir ki son minister pe travay pour ki zone endistriyel i vin en landrwa kot bann biznes i benefisye. Komite Lasanble Nasyonal pour Defans ek Sekirite i satisfe avek progre travay ek laspe sekirite ki bann lazans ek lotorite lo Praslin i annan. En delegasyon parlmanter Uganda i aktyelman dan pei e zot in zwenn e fer kozri ek Speaker Lasanble Nasyonal. Touzour dan nouvel, Trass ki travay pour rebwaz bann rezyon ki ganny afekte lo Praslin, in ouver en dezyenm nursery lo sa zil. En group etidyan Reyonnen ki pe fer letid dan domenn lagrikiltir in fer en parti zot staz letid isi konman parti en lagreman ki ti sinyen an 2013 e ki'n renouvle sa lannen. Minis pour Lenfrastriktir, Devika Vidot, i demann tou biznesmenn pour pran zot responsabilite pour fer sa landrwa vin pli prodiktif. Minis ti pe koz apre 3 an depi ki'n pran responsabilite sa lofis. Madanm Vidot i dir ki son manda e responsabilite se pour asire ki zone endistriyel i enn ki anmenn loportinite e prosperite pour tou biznesmenn e Seselwa. Minis Vidot i asir kominote biznes ki pou kontinyen travay pour lepanouisman tou Seselwa e sirtou bann zenn. In osi asir piblik lo langazman gouvernman pour fer sa landrwa biznes pli efektiv. An plis ki sa bann main proze semen ki, par egzanp, i annan sa 900 met zone 6, epi nou annan nou zone 19, zone 20, kot ti napa semen e ti napa servis osi, kot nou pe fer le neseser pour fer. Kot nou'n fini fer, nou'n fer exit road, sa in fini, ki konekte Providence avek highway. An plis ki sa, i annan detrwa bann pti proze semen ki, par egzanp, bann koneksyon sorti lo zone 20 li menm pour li ariv kot zone 20 extension, sa i enn ki nou i dan proze pe fer. I annan pour konekte zone 19 li menm avek landfill, an alan kot landfill. Sa osi, i annan en lot bout semen ki nou bezwen fer. So, an gro, i bann bout semen lo Providence ki pa'n zanmen ganny fer e ki la IEA, dan plan IEA pour fer sir pour dir sa bann bout semen pe aktyelman ganny konstri. Mon'n vwar ki i annan bokou plis ankor pour fer. Partou kot ou touse, i annan ankor en lot kategori, en lot kategori ki ou pa ti ekspekte ou pou fer fas avek, ou pou bezwen fer fas avek. Keksoz senp. Par egzanp, drenaz dan industrial estate ki sipoze en keksoz ki pe ganny fer byen, pa ti pe ganny fer byen. Semen ki ti sipoze pe ganny fer depi 10 an, plis ki 10 an pase. Mon ti ekspekte pour dir lenvestisman parey pe ganny donnen avek nou bann sekter prive. Nou anvi nou sekter prive debourye. Me sa pa'n ganny fer. E alor mon vwar ki dan bokou lenstans, dan plas travay lo stratezi ki mannyer nou pou elev nivo en pe plis, ouswa bann nouvo proze stratezik, nou pe plito pe bezwen regard bann keksoz operasyonnel e netwaye kot pa'n ganny netwaye. Komite Lasanble Nasyonal pour Defans ek Sekirite ti vizit serten fasilite lo Praslin ek La Digue sa wikenn. Bi sa vizit sete pour vwar progre bann travay ki ti'n konmanse. Zot in osi vwar bann laspe sekirite sa bann lazans ek lotorite e konn bann defi ki zot kapab pe rankontre. Sa komite i dir satisfe avek sa ki zot in obzerve. Komite Lasanble Nasyonal pour Defans ek Sekirite i sirvey tou bann lazans ek lotorite ki annan pour fer avek sekirite nasyonal dan pei. Vandredi ek Sanmdi, zot ti vizit plizyer landrwa Praslin ek La Digue. Lo progranm ti annan bann stasyon lapolis, de Praslin ek enn La Digue, lazans servis tenny dife ek sovtaz lo toulede zil, ek nouvo baz gard lakot Praslin. Tyermenn sa komite, Clifford Andre, i dir i satisfe avek sa ki in obzerve. Vi ki Coast Guard i fek ouver son stasyon isi Praslin, nou'n fer li nesesite pour nou vin vwar en pti pe e vwar en pti pe bann sitiasyon kominikasyon ki annan lo Praslin ki pour relay bann real time situation ki pe arive. Alor sa en pti pe, an gro, se pour nou vin vwar ki pe pase e bann nouvo devlopman dan sa konteks e ki mannyer nou kapab travay avek asiste tou sa. Eski ou satisfe avek sa vizit ozordi? Bon, mon tre satisfe akoz keksoz ki nou'n vwar i enn enpresyonan, me i annan ankor bokou keksoz pour fer e nou'n vwar bann defi e nou pe esey met an plas en groupman pour nou travay pli pros avek lapolis. E i posib sa menm setting ki nou fer, nou kapab fer li avek militer osi, pour nou kapab konn en pti pe bann defi bidzeter, kot nou kapab, letan nou pe travay lo bidze, adres sa bann konsern ki zot annan dan en fason pozitiv. Komite Lasanble Nasyonal pour Defans ek Sekirite ti termin zot vizit kot SCAA lo erport Grand Anse Praslin. Lasanble Nasyonal pe akeyir en delegasyon sorti dan Parlman Uganda, sa i depi ozordi ziska Vandredi le 3 Novanm. Bi sa vizit se pour anrisi leksperyans, annan plis kolaborasyon e esanz bann meyer pratik, an partikilye lo loperasyon Sant Formasyon Lasanble Nasyonal. En kominike lapres sorti kot Lasanble Nasyonal i dir ki sa delegasyon in ganny loportinite pour rankontre Speaker Roger Mancienne pour diskit lo bi sa vizit e pour formelman konmans bann lesanz parlmanter. Sef sa delegasyon in eksprim zot lapresyasyon pour partisip dan en tel lesanz. Zot in dir ki enn bi prensipal sa lesanz se pour konpran e aprann bann metod ki Lasanble Nasyonal i servi pour prezerv son bann rikord e dokiman istorik. Minis pour Lazenes, Spor ek Lafanmir, Marie-Céline Zialor, pou dan Lasanble Nasyonal demen, kot i pou reponn en PNQ dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, lo sipor finansyel pour child minding ki bann atlet ki ti al partisip dan Zwe de Zil ti'n sipoze gannyen, me zot pa ankor resevwar. Minis pour Zafer Entern, Errol Fonseka, pou li osi dan Lasanble Nasyonal pour reponn plizyer kestyon lo bann size ki konsern son minister. Osi dan travay Lasanble sa semenn i trwa prozedlwa. Trust i ofisyelman fer louvertir son dezyenm nursery. Sa seremoni ti fer resaman kot biro Trust Fond Boufe. Trust i lorganizasyon ki'n kontribye bokou anver reabilitasyon bann lafore Praslin. Zot in plant plizyer mil plant lo bann montanny kot later in degrade. Pour fer sa travay, zot bezwen landrwa pour fer pran bann plant. An 2021, travay ti konmanse pour fer lagrandisman en dezyenm pepinyer, avek bi pour ogmant lakantite plant. Proze ki'n ganny funding anba GEF, Global Environment Facility, e i en proze gouvernman Sesel ki'n kapab ganny sa fund pour zot kapab donn detrwa partners. Nou annan bokou aktivite ki anba sa proze, me Trust i enn ki nou bann partners ki'n ganny sa pour fer sa nursery, bann rehabilitation work lo lafore ki'n ganny degrade lo Praslin. E nou hope ki zot ava servi li byen pour fer plant pour proze, akoz nou annan bann rehabilitation works ki zot ankor pe fer, me osi pour any future project of which zot bezwen native and agroforestry species. Seremoni pour ofisyelman ouver sa pepinyer ti fer kot biro Fond Boufe Baie Ste Anne. Madanm Prosper ek Dokter Victorin Laboudallon, ki Chairman Trust, ti ganny loner pour devwal plak pour ofisyelman ouver sa pepinyer. I pou kapab prodwir apepre 15,000 pti plant par an e ladan pou annan plis bann plant fri. Li i en nursery ki nou met bokou bann fri. Par egzanp, zoranz, mandarin, pamplemousse, serimolia, name it, sa bann fri ki'n ganny perdi, e li ki nou pou reetabli nou, pour nou kapab refer vivan parey dan nou vye lepok ti ete. Normalman, ou konnen bann marmay lontan ti viv pli bokou lo fri. Be sa in fini disparet dan Sesel. Be sa nou bi, en nursery ki nou pou fer bokou bann plan fri pour nou vann ek lakominote. Sa proze in kout apepre 450 000 roupi. E Fasilite Global pour Lanvironnman, GEF, Progranm Nasyon Ini pour Devlopman, UNDP, Linyon Eropeen ek SADC ki'n finans sa proze. Resaman, in annan en group etidyan Renyonnen ki pe fer letid dan domenn lagrikiltir ki'n vin fer parti zot staz letid isi. Sa lesanz travay form parti en lagreman ki le de pei ti sinyen an 2013 e zot ti renouvle sa lannen. Travay kooperasyon ant Sesel e La Réunion ti'n devret komanse depi byen lontan, me avek pandemi COVID-19, tou plan e progranm ti'n met lo en poz. Didier Ramé, ki en profeser agronomi, i eksplik sa lagreman. C'est la signature pour devenir membre de ce qu'on appelle le réseau des établissements agricoles professionnels d'Afrique australe et océan Indien. Il y a eu une lettre d'intention pour créer ce réseau en 2012 au KwaZulu-Natal, en Afrique du Sud, parce qu'il y avait déjà plusieurs écoles agricoles qui travaillaient ensemble, mais de manière un peu non organisée, informelle. Et on a décidé de formaliser ça en s'engageant par un MOU sur certaines valeurs, partage, solidarité, pour favoriser le partage des expériences en agriculture et également favoriser la mobilité entre nos îles et nos pays des jeunes et des personnels, pour mieux se connaître, partager les savoirs et trouver des solutions pour l'agriculture durable, l'agroécologie. Sa lagreman pou osi ed Sesel e lezot pei larezyon partaz kiltir pour kapab devlop konpetans. E zisteman, se avek sa ki en group etidyan ki pe fer zot staz ti pas en semenn kot zot in form en zarden. Enn ki pa pou servi okenn langre ki annan kemikal. Dan sa zarden, i diferan kalite legim, tel ki mai, diten, piman, parmi lezot. Profeser Ramé i dir ki in annan bokou diskisyon avan ki zot in kapab fer sa lesanz. En 2022, on a organisé le comité de pilotage du réseau, c'est-à-dire un groupe restreint auquel appartient le SIAH, et on a décidé de passer dans phase plutôt maintenant concrète, de créer des projets. Et c'est là que les directrices du SIAH ont demandé, nous, on souhaite avoir des actions de coopération, on souhaite faire bouger nos jeunes, on souhaite accueillir vos jeunes, vos personnels, et cetera. Donc là, on est en train de préparer un programme sur les fonds européens dont on peut disposer à La Réunion jusqu'en 2028. Donc là, c'est le début du programme. Une formation de technicien en agroécologie par monsieur Cole Antoine, donc, qui travaille dans mon établissement, et la création du jardin et le partage des savoirs en agroécologie ici. Normalement, on a prévu d'accueillir également deux personnels du SIAH à La Réunion en 2024, ainsi que deux jeunes en stage sur notre exploitation. Et après, on va travailler ensemble pour qu'il y ait d'autres projets jusqu'à 2028. Okour sa proze, zot in osi montre en fason pour elimin koupa an servan labyer ki ganny met dan en resipyan tout otour sa zarden. L'idée aussi, c'est de contrôler tous les ravageurs. Donc, j'ai compris qu'ici, un des gros ravageurs, c'était les escargots. Alors, il y a des techniques, effectivement, comme avec la bière. Il peut y avoir d'autres techniques. Si on peut éviter d'utiliser des produits chimiques, c'est mieux. Mais on va pas laisser les escargots tout manger les légumes, hein. Donc, il faut être raisonnable. C'est un petit pas par petit pas. Là, on a la base qui devrait marcher, mais on sait très bien que les escargots vont être attirés par ce jardin. Donc, il va falloir trouver des méthodes alternatives à la chimie. Mais il y a d'autres techniques avec des cendres, par exemple. L'escargot n'aime pas marcher sur la cendre. Si on met des cendres autour des planches, hein, on peut réduire. Voilà, il y a des techniques un petit peu, on va dire, de grand-mère qui fonctionnaient dans les jardins paysans autrefois, avant qu'il y ait les produits chimiques. Donc, c'est essayer de revenir à ça. La ki sa bann etidyan Renyonnen in kit pei, travay i reste avek bann etidyan SIAH pour fer sir ki zot aroze, vwar progre bann plant e sirvey bann predater. Den Idris, aze 32 an, e Terry Pointe, aze 28 an, sorti Saint Louis, in ozordi bomaten ganny sarze formelman devan Lakour Siprem pour lofans vol an servan vyolans. Sa i dan sa ka kot en madanm boutikye ti ganny atake Bobel le 14 Oktob sa lannen. Ziz ki ti pe ekout sa ka in ordone ki sa de akize i ganny rimann prizon Mont Repoze ziska le 13 Novanm 2023. Vol an servan vyolans i kapab anmenn en santans ziska lavi prizon si en dimoun i ganny trouve koupab pour sa lofans. E vwala, se avek sa ki nou ariv alafen nou bilten nouvel pour laswar, nouvel sports dan ankor en pti moman avek Vitana. Mersi pour ki'n swiv nouvel, pas en sware agreab avek SBC. Bonswar.